Pada suatu hari, Acuh, kok sakit ya? Acuh, acuh, sakit, acuh, kenapa sakit ya? Tunggu, kemarin kan, oh, hujan, main hujan, hujan, main hujan. Apa itu? what? Mau es krim nggak? Es krim di hari hujan, hore! Gara-gara makan es krim mungkin, acuh. Di hari hujan lagi, terus main hujan lagi, acuh. Rumah sakit, Nagajas, sakit apa, Fluttershy? Kalau dilihat sih sakit gigi. Emang ada yang bolong gigi anak gajah? Enggak sih, tapi ada hitam-hitam. Kenapa bisa sakit gigi? Makan permen banyak-banyak, enak. Astaga, jangan makan permen banyak-banyak dong. Oke. Fluttershy, acuh. Kucing sakit. Iya, sakit, acuh. Sakit. Kenapa kucing di sini? Kucing gak ketemu rumah sakit, jadi kucing ke Fluttershy, acuh. Berapa? Itu kucing sakit, Sean. Acuh. Ayo sini tiduran. Sean taruh di sini. Ting. Eyong. Selimut buat kucing ya, acuh. Iya. Oke, sebentar diperiksa. Oke, sebentar ya. Eyong. Oh, kucing sakit demam. Demam, acuh. Iya, kucing demam. Harus minum obat batuk, obat pilek, sama obat demam. Oke, acuh. Kucing kenapa bisa demam? Kemarin main hujan sama acuh, sama itu main hujan sama makan es krim. Jangan kayak gitu dong, kan es krim dingin, hujan juga dingin, jadi demam. Kucing kenapa? Kucing sakit, acuh. Oh, kucing sakit. Iya, kucing sakit. Kucing harus minum susu dulu. Kucing harus minum susu sapi. Wah, iyalah, susu kan berasal dari sapi. Tapi mungkin bukan sapi jantan. Iya sih, harusnya bukan dari sapi jantan, hihi. Astaga. Aduh. Ini obatnya. Terus makan terus ya. Terus jangan lupa, jangan makan es krim, jangan main di hujan. Terus itu istirahat ya. Oke. Aduh. Ayo bawa kucing ke rumah kucing. Aduh. Iya, masih sakit. Aduh. Aduh. Minum obat dulu. Nyam. Kayaknya kucing harus minum sup deh. Harus makan sup. Beli di mana ya? Oh, Pinky Berry kan mau jadi koki, bisa bikin sup. Ayo pergi. Aduh. Nabrak kamera. Masih nabrak. Lalu Acuh. Apa itu? Sian ngapain sih?
Itu bukan mobil. Nih kucing supnya. Terima kasih Pinky Berry. Aduh. Nyom nyom nyom. Cepat sehat ya. Ih, berisik banget sih. Tit. Hah? Ya udah sembuh, udah nggak batuk sama pilek lagi. Kayaknya semuanya ada di rumah Fluttershy, pergi ah. Halo, Hah? Ting. Astaga. Fluttershy, semuanya kenapa ini? Semuanya demam. Panda juga demam itu. Demam semuanya. Kenapa semuanya bisa demam? Semuanya main hujan sama makan es krim. Banyak lagi es krimnya. Terus anak gajah yang paling buruk. Anak gajah malah makan itu permen juga. Biarin kan permen enak. Astaga. Kayaknya kucing harus bantuin juga deh. Tamat. Emang udah tamat ya? Iya kan? Oh iya udah tamat Hi. Tamat.